Chingaki chi'embura enyinge egendete koenekigwa ase chinsemo ao aiga ime y'ense. Nigo bono abamenyi korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache besokire na kogokera egetambokero gi'okoagacherwa ebibanda n'omosike Joel Okengo Nyambane buna enchera eyemo y'okwegendereria nemeroberi yabo. Nigo bono baerokirie omogoko obo ase keria bagoteba buna nigo baragendererie emeroberi yabo nonya embura enyinge kegendete koenekigwa. Tokoiraneria omweshimiwa Okeng'o mbuya mono ase ogotoroseria ekebanda egekogera ngetokonyete ekero embura egotwa gose omobaso ore omororo. Omochando twabwate embura yare gotwa twanya kominyoka ebisona bie chituka chi'abanto, twanyora ng'a twachabuire nonya na omonyene takoigwa buya. Okeng'o onye tokomoboria baria babwate okogania buna oko atokonye, naye barabwo abaagachere baigama. Igo twatebire ng'a mbuya mono sana ase ogotwagachera, naende karibu kwaratotarera. Na inche ngoakera omwesimigwa oito Okengo Nyambane buna mbuya mono ase eng'encho atokonyete gotwagachera ekebanda, twaberire iga iga emiaka emenge goetania emiaka zaidi ya salasini, lakini ntwanya konyora mwesimigwa ogotwagacha kebanda. Bono iga ekebanda eke ngetokonyete ase eng'encho ya okoigama. Na amang'ana amange ase eng'encho togoikaransa ororo toikaranse amo, nonya na ekero customer yaito yachire atosange tore amo. Naende ogenderere na omoyo oyio oyio, teba nintwe twegokonya tonyachae iga iga. Okonye na abanto baito chinkonkonya chi'ense, na barabwo babwate okogania gwo gw'ogokonywa, na barabwo bakonye. Naende nkogania tore gwatoika ang'e, egere twakoa amagani aito, na ebirengererio biaito bionsi gwabimanya, erinde gwatokorera ayio onsi. Ekeng'encho ntomwagete mbuya mono atorosereti. Number one estage ya Nyabiotu nebwate estage stage yabo okeng'ochia nyama na abarosi igoro amo nomochie iga iga. Nkobakonya kere sana nonye ekero togotari togotaka kona gochia town iga ekero embura egotwa ntokonya gotwara iga amagabu. Alafu naende echangamoto ende ere iga iga enene, igo tore egesunte ime. Igo togochi goika nonye chinsa ikomi na ibere iga twanyora ng'a twasiekire egasi. Igo bono tware gosaba ase eserekari, batokonye batorentere etaya iga iga ase Nyabiotu. Nere etokonye buna ensemo ya security nari okonyora ng'a tokoboa kobera egesunte ime. Oratiga ake. Tokoiraneria omweshimiwa Okeng'o mbuya mono ase ogotoroseria ekebanda egekogera ngetokonyete ekero embura egotwa gose omobaso ore omororo. Omochando twabwate embura yare gotwa twanya kominyoka ebisona bie chituka chi'abanto, twanyora ng'a twachabuire nonya na omonyene takoigwa buya. Okeng'o onye tokomoboria baria babwate okogania buna oko atokonye, naye barabwo abaagachere baigama. Igo twatebire ng'a mbuya mono sana ase ogotwagachera, naende karibu kwaratotarera. Na inche ngoakera omwesimigwa oito Okengo Nyambane buna mbuya mono ase eng'encho atokonyete gotwagachera ekebanda, twaberire iga iga emiaka emenge goetania emiaka zaidi ya salasini, lakini ntwanya konyora mwesimigwa ogotwagacha kebanda. Bono iga ekebanda eke ngetokonyete ase eng'encho ya okoigama. Omorai bw'ense.